Dwi'n joio dros ben y rôl yma. Mae pethau wedi mynd yn dda iawn. Beth mae'r merched y moyn yw lefel mwy proffesiynol. Wneud yr un peth, rhan ymarfer fel mae'r dynion yn wneud. A wy'n ei rwydd i fi, achos na beth dwi'n wneud yw paratoi dynion i ware, garfan dynion. So, oedd hynny yn weddol rwydd, ond mae'n i treol popeth a gobeithio mae ni'n wedi dod mas nawr yn y diwedd fel mae ni'n wedi paratoi. Ni'n gwybod fel tîm ni'n dal yn cael lot o waith i wneud, achos dim gêm yn y chwe glad yn mynd i bod yn rwydd. A ni'n cael hyder a ni'n tyfu fel tîm hefyd. I dechrau pan ni'n 8 blwydd oed, a lan yn Sgywyn RFC, achos oedd fi a Kevin dyr fi, ni'n rili agos pan ni'n dalan, ond pan ni'n ifanc. So es i chwarae gyda'r bechgyn o dan 8 lan yn Sgywyn. Nawr fi'n chwarae dros y bont yn Bristol. Oedd diddordeb mawr da pan o'n i'n ifanc iawn, a o'n i'n gwybod ti'n beth oedd hi moyn wneud. Y problem wedyn i fi a wraig a'r Sul oedd y ddoi ware, so rhaid ni wneud un mynd i watcho un, un mynd i watcho'r llall, a wedyn newid dros wrthos rôl ni, ond na dechreuodd y diddordeb. Fel tad, dwi wedi cael gyda'r emosiwn o weld i'n tyddu yn y gêm, ware gyda'r gwech, dod mewn i Cymru pan oedd i'n ifanc, a cadw yn miwn â nawr, gweld i ar y nol, erbyn yr Alban, y capten. So, dwi wedi cael gyda'r emosiwn yna. Nawr mae'n waniaeth achos dwi'n gweld hi fel chwaraewr. Mae Carys fi'n beth a gyda chwaraewyr eraill yn y garfan. Os mae'n ware dda, bydd geith hi chance. Fi ddim yn favourite o diwedd y dydd. Fi'n just dan o'r tîm fel pawb arall, so ni'n cael lot o respect i dad fel hyfforddwyr a person. So, mae'n just yn dda iawn i ni cael rhywun fel hynny yn hyfforddi ni. Mae pob gêm ar y teledu blwyddyn yma, mae hwnna'n jyst yn gallu gweld mae'r gêm wedi datblygu gyda menywod. A bydd hwnna'n peth gret wedyn hefyd i cael merched ifanc yn gallu gwylio'r gêm a cael ddiddordeb yn chwarae ei hunan. Os ni'n cael un merch ifanc yn codi'r pel lan, ni'n gwneud pethau yn right. Unwaith mae chwe wlad wedi gorffen, bydd ni'n cael tymach o brec wedyn, falle un i ddoi diwrnod. Na, falle mwy neu ni. Ond y peth yw, mae'r chwe wlad yn tournament mor bwysig. Mae'r ddoi mwyaf yn y byd yw'r chwe wlad a'r cwpan y byd. So mae'r ddoi dyn ni nawr yn 7 mis. Mae llawer iawn o rygbi yn y teulu fi, so i cael y siawns i wneud hwn yn peth mawr i fi a peth mawr i teulu fi. So fi jyst yn gobeithio byddwn ni'n gallu wneud pawb yn proud. Os mae'n eisiau gwellhau y safon Cymru, mae'n ei ware erbyn y gorau, a yn y chwela gyda'i chans i ni, a digon o chans i paratoi yn dda i fynd ymlaen am tîmau fel Seland Newydd.